Ia program MGCTA-ni chang 12-gipa conference ong·a. Ia chang 12-gipa conference-o chinga dingtang dingtang government college-ni delegates-rangko aro lecturer-rangko chinga invite ka·aha. Uamangoni bang·bata college-rangoni sokbatokaha. Chu·gimik government college chinga ge·dok donga. Government college ge·dokoni gimik college-onin delegates-rang sokbatoka. Ia MGCTA, Meghalaya Government College Teachers Association, ian ge·sa register ka·gimin association ong·a. Meghalaya Societies Registration Act 1983-o pangchake ia ge·sa association-ko register ka·aha in 1983 bilsio. Ia miksongani, ia association-ko miksonge run ka·aniara dingtang dingtang chinga government college-o skigipani kamko ka·giparang bang·a neng·nikanirangko basakobade chagronga, aro basakobade chinga chingni skigiparangni indake neng·nikanirango dakchakgrikaniko dakna gita ia association-ko mongsongbate chinga bikotaha, aro iani objective-ni uan chinga teacher-rangni namgnina aro student-rangna maidake chinga namgipa skianirangko on·na man·gen. Iarango base ka·e chinga ia association-ko bikotenba chinga ku·mong nangrimaniko dakenga. Pringna ma·da Raju. Salam nono, re·ba, re·ba, re·ba. Da·orode namen cholengama? Namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. On·atgen. Ada. Iara maidakgipa merongsa? Nono, iade plus F-ni nisan donggipa fortified merongsa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified merong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakgipa sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 30 ba 50 percent be·ena an·seng baljokanirangko man·angen. Iakon agana fortified-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen plus F-ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, plus F donggipa ration, chingara baoniko man·gen? Nono, iano. Uni giminan sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, okko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·ena namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nangnin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.